Kutiko dunsanak sadang banyak pikiran, jiko dunsanak sadang butuh hiburan, daripado dunsanak. Oke guys, jadi kita hari ini mau wawancara bersama artis viral Payakumbuh. Mau tahu orangnya? Mari kita lihat videonya. Jangan pedulikan aku, Bang. Jangan pedulikan aku. Nggak usah pedulikan aku, Bang. Nggak usah pedulikan aku. Nggak usah. Dari pagi sampai sore, istrimu yang manis ini udah kerja. Kerja bersihin rumah. Kerja bersihin rumah, Bang. Jangan pedulikan aku, Bang. Jangan pedulikan aku. Eh, Rati, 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 Ti, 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 Rati, Rati, iya, Rati, Ti, iyo. Uni, awak galau nia. Galau dek a, Dik? Antahlah nia, pacar wak dak ado manghubungi wak dari pagi tadi doh. Hah? Dak ado manghubunginyo dari pagi tadi doh. Ma-WA bagai ndak situ? Ndak ado, antah paketnyo nan abih, antah baa ko. Bagak deh kan, lai nak selingkuh deh. Deh, Uni selingkuh lo kecek eh. Lai ka mungkin jo Uni awak sagadih rancak ko? Deh, indak ah. Yo, mungkin kok disibuk eh, mungkin. Mangalo awak ka galau-galau, nyo ndak manghubungi awak deh. Galau-galau awak deh, samo jo awak maarok-arok nan laki-laki. Padian lai nyo kok ndak ado manghubungi nyo deh. Oh, kok ndak jelas hubungan deh, sudahi saja, begitu ajo. Ya, lai bisa nyo Ni model tu deh. Lai lah. Sudahi sajo. Lai ndak mancari-cari cewek lo nyo Ni. Baa nyo ka dicari-cari cewek deh sayang ya. Sagadih gadiak Uni ya. Sakamek samani eh ha. Jadi cando bulan purnama ampek boleh gadiak Uni. Baa nyo ka maleh baselingkuh-selingkuh deh. Deh. Ha, kalau ndak ado nyo manghubungi awak deh, awak manghubungi nyo gitu ha. Ang baa kini gayuang gitu meh kinyo. Ang lai ka jo den ni juo indak nan mananyo, ang ndak gaduah ang deh jo den deh, bitu ajo kinyo. Ndak cemas ang deh jo cewek ang nan manis nan manjalita deh, bitu meh kinyo. Kadang insecure wak deh ni. Ni insecure, insecure ndak urang awak deh dia. Awak deh harus bersyukur, ndak usah insecure-insecure. Awak harus percaya diri. Kalau inyo lah nemu jo awak, berarti inyo suko jo awak deh. Nah, ndak buliah insecure-insecure. Harus percaya diri. Uni, ko kawan wak baa lo ko ni? Pakai baju rancak wak. Pakai baju rancak wak nyo salah lo. Jalan wak nyo cowok ko nyo salah lo. Sagalo kairi nyo di iduik awak ni. Baa tu ni? Kawan model itu re, itu inyo IQ rendah, IQ rendah. IQ rendah. Kawan-kawan nan mairi-iri model itu re, itu artie inyo punyo IQ rendah. Ado rendah ni. Iyo, awak ajo jadi perhatian ya deh nye. Inyo ndak bisa deh memperhatikan diri sendiri deh. Perbaikilah diri sendiri, ya kan? Manganyo iri-iri ka awak. Ha? Oh, kok nampak kawan awak pakai baju baru, pakai manis-manis awak, gaya awak deh eh. Ha? Perbaiki lo diri awak model itu. Nah, jadi deh. Iyo dah ni. Kok awak jalan jo cowoknyo iri, itu tando IQ rendah. Indak usah awak tanggapi. Jan jalan nyo nak iri, oh, nak iri no, oh, nak sakik kepalo, baiak lah inyo mancaliak awak, biarkan saja. Ah, nan penting, kawan, rokok sabatang, kawan. Agiah, kawan. Agiah, kawan. Jalan saja, ya kan? Iya. Biasa saja, biar aja lah inyo. Manganyo ka iri ka awak tanggapi, ya kan? Iya. Nah, ndak buliah awak sedih-sedih lai. Tu ado lo nyo ni kan, kawan awak ko model ko. Awak kolap jo ni ko carito eh. Nyo kecekan lo awak pansos beko deh ni. Eh, baliak kecek ni kinyo. Memang iyo pansos, gitu ni. Maka manga situ, gitu ni kinyo. Manga situ sewot. Manga situ sewot. Kami Habis carito. Kalau ndak pansos, ndak naiak. Ndak naiak, gitu kan. Tu makonyo kalau awak ka bakolaborasi tu, kalau ka mambuek ka konten, awak memang iyo harus berakal, memanfaatkan situasi. Yang penting bermanfaat. Yang penting bermanfaat. Jadi awak ndak peduli kecek-kecek urang. Oh, kok mau pansos awak dikecekin urang, terserah. Yang penting kalau awak berkonten, niatkan dulu untuk menghibur urang. Ah, ndak perlu awak dulu deh, oh, itu pansos, oh, itu menunjukkan, ndak perlu ditanggapi. Ah, ndak perlu itu ka jadi awak mambuek insecure. Harus awak batambah samangek awak mambuek konten. Lah jaleh dek Adik deh. Jaleh. Kawan awak nyo ni tu kan, di muko awak elok-eloknyo ka awak. Cubo di balakang awak nyo kecek-kecekan pulo awak. Kalau kawan-kawan model itu deh, biaso inyo kurang perhatian. Berarti kurang perhatian. Nan biaso ni. Nan biaso lai, biaso kawan-kawan model itu deh, jomblo akut, jomblo akut, jomblo akut. Biaso inyo kawan-kawan nan elok di muko awak, di balakang awak dikecek-kecek, nah, biaso urang-urang nan kurang perhatian. Ah, ado kurang perhatian lo ni. Iyo, pakai indak deh. Ah, berarti inyo deh manarik-narik perhatian awak deh, supayo awak deh soto lo jo inyo. Ah, awak samo seperti inyo. Nak jo inyo taruih lah? Iyo, nak jo inyo taruih awak. Jadi awak ndak, jadi ndak ado kesempatan inyo untuk mamburuk-buruk awak di balakang awak deh. Ah, jadi itu mukasuik kawan-kawan model itu deh, tetap ajo awak berkawan jo inyo, tapi awak jan seperti inyo. Oh, kok diburuk-burukan awak di balakangnyo, terserah inyo lah. Yang penting katiko inyo bakawan jo awak, katiko inyo samo jo awak, awak tetap baik-baik model inyo. Ndak buliah awak samo jo inyo deh lah. Jadi, biaran ajo lah. Oh, kawan awak di muko awak elok, di balakang awak, oh, diburuk-burukan. Eh, padian ajo lah, itu sifat inyo. Nah, kalau awak tetap ajo awak baik. Ah, ingek, banyak kawan, banyak rasoki. Contoh jo Uni Cagur kan? Iya. Banyak kawan, banyak rasoki. Tajual lah Mang Uni. Tajual lah Mang deh. Ah, model tu. Deh, sabana sonang ati Memel basuo jo Uni Angel. Eh, alhamdulillah. Uni Angel magiah kebahagiaan Uni Angel, ya. Ado aura-aura positif di wajah Uni Angel, ya kan? Oke, oke, oke. Jadi, bisuak kalau misalnya ado masalah-masalah apo yang ka dipikian, tetap yang perlu dipikian, itu yang dipikian. Kalau ndak ado, ndak penting, dah ndak usah ditanggapi. Ndak penting, ndak usah ditanggapi. Namonyo netizen ini. Namonyo netizen.